Insalela zobekufudula ingamakhaya kwabaninzi bashiyeke bengenanto. Banethemba lokuba bayoze babe nezindlu ezisemgangathweni ngenye imini. Ndibulele nale yokokubana siza kufumana indawo uminister esilungiselela noba kuphi umuntu awuthatha loo nto ayinikwayo ngoba ebengenayo. Siva kabuhlungu kweliqala izindlu kuba kunzima kakhulu nalamagalo wethu aqinene. Yiyo le nto exatshayo atshe maninzi kuba singabantu abahleli endaweni sikwiriski nakule nto le COVID-19 uba ingasithatha msinyane kuba singabantu abacukeneyo. Ukushokoxeka kwezindlu zesibonelelo yinto lokaMaphisa Nqakula ayijongileyo. Umasipala has committed ukuthi abantu bazawunikwa ibungalows. I hope injalo loo nto leyo. Uwe councillor ke ndixolile ke. I'm very happy to hear that abantu bazawunikwa nkosi sesingabuya apha ngoDisemba kuthiwa abantu abazithola ngezibhangalo. Abo batshelwe ngamakhaya bazothi banikwe amakhaya ethutyana. Oku kanye xa umasipala weBuffalo City Metro eqhubeka nezicwangciso zokususa amatyotyombe. Ndinyangafunani weendaba ze-SABC ndiseMonti kwiphondo leMpuma Koloni.